Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ tabuftat, ttṣewwayen-d zik zik. Lejdud-nneɣ imezwura, lqut n zik, ad awen-d-mleɣ. Ad teḥwiǧem daki arḍel n uwren n temẓin, arḍel, ad t-sneɣseɣ cwiṭaḥ. Iwakken ad t-zzuzreɣ, ad t-ḥwiǧeɣ mbeɛd. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad t-slexseɣ. Tabuftat-agi ad tseggeḍ am ucebbaḍ. Acebbaḍ, mbeɛd ad telliḍ, ad tebḍuḍ des carrés, winat, urkti-agi. Ad tebḍuḍ ccɣel d imurṣuyen imecṭuḥen. Imurṣuyen imecṭuḥen, mbeɛd ad tesfurreḍ. Mbeɛd ad tessewweḍ, voilà, les pâtes n zik. Uqmeɣ-d kan la quantité akka tamecṭuḥt kan, iwakken axaṭer teẓram, lǧil n tura ur itett ara yakk waki. Win yebɣan ad yeqqim kter, ad izeggel. Atan tura slexseɣ. Atan amek ay yili. Ur yettɣar ara aṭas. Ad t-ǧǧeɣ tura akka. Aql-i tura bḍiɣ-tent-id yakk, ad tebḍuḍ akka lqis n tmellalt, tifurin. Wiki ad tent-ɣummeɣ akka. Ma ulac ad tent-yewwet waḍu. Ttuɣ ur awen-nniɣ ara ma teslexsem timẓin, la cerrbent aman, ma twalamt yeqqur, ilaq ad as-ternum aman, axaṭer sima tezziḍ kan akka kan ad tent-tafeḍ cerbent. Yuɣal d aquran, winat, urkti. Voilà. Daɣen, awren-nni ay uqmeɣ gar snat n urktiyin-agi, zemreɣ ad as-rnuɣ awren n yirden. Akka. Tzemreḍ ad ten-tuqmeḍ di sin. Irden akked temẓin. Neɣ irden kan. Waki ad ten-nexdem i wakken ad llin wiki di ttnaṣfa. D ayaki. Tura ad bduɣ ad ten-teggeɣ. Tura zik d awren i xeddmen. Ad neɛreḍ akka awren. Zik d awren. Tura tella lfarina. Nezmer ad neqqem lfarina. Yewɛer i wagi awren akken n temẓin. Ad tezzuzrem akka awren, yettnaṣfa. Iwakken ad llin tura ma ad ten-sfurreɣ. Attan amek i tga l'épaisseur. Ur ttili ara d tazurant aṭas, xaṭer ur tezmirem ara ad tellim. Ad teddmem tura lmus, ad tebḍum akka. Tura awren-agi bac, iwakken ma ad sfurreɣ, ad llint. Ur ttɣimint ara mlalent. Ok, tura ce sont des pâtes. Ad tent-ssewwayen s useqqi. Tura nekk ad tent-sfurreɣ. Tzemreḍ ad tent-teǧǧeḍ ad qqarent am cebbaḍ. Tzemreḍ ad tent-tessewweḍ sur place imaren. Ad tent-tesfurreḍ, ad tent-tegreḍ mbeɛd di la sauce. Voilà. Ad tent-tjemɛeḍ yakk akka, akka ar tseksut. Ur ndemmeɣ akka, ad tuqmem daɣen tayeḍ. La tettelli, ilaq s leḥder kan ad teggem. Awren ilaq ad yili d arqaq. Awren n temẓin. Mbeɛd ma tfur, ad telli weḥd-s, ad tt-neǧǧ mbeɛd ad teqqar. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Twalam amek i telli. Acu kan, ilaq kan ad yili d aleqqaq uwren, urksi. Zuzreɣ awren. yelli ara azuran cwiya akka, moyen, mačči d azuran aṭas. Ad yeqqel d arqaq, ad yili mliḥ. Les carrés akken i m-ihwa, qmi-ten akken i wen-ihwa. Timecṭuḥin, timeqqranin. Mi yelha ad ten-yuqem bnadem akka moyen. Ɛla ḥsab amecbaḍ. Mbeɛd ad ten-id-irfed bnadem yakk akka. Ad ten-iger ar tseksut. Atan serseɣ-tent-id yakk tura di tseksut. Ma yella aṭas ur kent-issam, ur xeddmet ara film ubrid kullec. Ad tellim yakk akkaki. Mi tesfurrem cwiṭ, rnut tayeḍ. Voilà. Tura ad tent-rreɣ ad furrent. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen mbeɛd. Attan tura tfur. Atan amek ad tesfurrem, atan. Tura, zik ad tettuqim tzurt kter. Parce que tessewwayem imaren. Atan ad telli akkaki. D awren-nni ad tili. Tfur, ur tezmireḍ ad tesseɣreḍ taki amecbaḍ. Tura aql-i kfiɣ la vidéo-yaki. Mliɣ-awen amek ad teggum tabuftat. Parce que attan ɣezzifet la vidéo. Ad tt-kupiɣ, ad wen-d-mleɣ tura di la vidéo nniḍen amek ad tessewwem. Il y a deux recettes amek ad tessewwem. Tura ma tfur akka, ilaq ad teww imaren. Mačči imaren. Bon, ad tessewweḍ ṣṣbeḥ, tameddit, akka. Mais nekki ad uqmeɣ, après taki, ad wen-d-uqmeɣ tura une vidéo anga ad teslexsem, llan sin iseqqiyen, yiwen s ibawen iquranen, yiwet aseqqi normal. Voilà. Tura, ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as, ma yella yella ci tebɣam, ma yella yella ci ur tefhimem ara, atan nniɣ-awen timẓin ur sɛant ara lǧehd, weɛrent i wuggi. Donc, ilaq kan s leɛqel kan ad asent-ilḥu bnadem, ur ttuqimem ara rekti aṭas d aquran, atan twalam ay telli. Ma ternam-as daɣen muc ad yefsi, ilaq ad yissin bnadem amek ad tent-yesselxes. Tuzert, voilà, akka i tent-ttuqimen tizuranin, parce que ur tesɛi ara lǧehd. Même deg useqqi, ilaq akken ad tent-tegreḍ kan, quelques, akkaki, 2-3 minutes dayen, parce que sehlent i tiwwit, u ma teǧǧiḍ-tent ad ttxetxent aṭas, d afsay ay yefsi. Tura, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Ar la vidéo nniḍen.